Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pojhi sokkor, alhamdulillah, ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat, kasalameddhân malar moghâ salalu èlèmpa'aghi dâ' ka Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân dhâbuwân alhamdulillahirabbil alamin, è sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ bhâkal acarèta'a partama kali Al-Fakir molaè semenjak èaso sareng Sayyidil Walid Kiai Haji Syamsul Arifin, èbimbing molaè dâri kana' sampè' dân kaulâ aomor bellasan taon, èdidik kalabân pendidikan aghâma, tor èpadâlem kalabân Al-Qur'anul Karim. Ka'dinto èdidik langsung sareng Sayyidil Walid Kiai Haji Syamsul Arifin. Korang lebbi omor 11 taon, dân kaulâ Al-Fakir Ali Wafa Syamsul Arifin ka'dinto èterrossaghi kaangghuy nèmbâ èlmo dâ' ka sèttong pesantren, Pondok Pesantren Sidogiri, Pasuruan. È bâkto ka'dissa' usia dân kaulâ korang lebbi omor 11 taon. Bân insyaallah tepatnya taon 81, ka'dinto èpamaso' dâ' ka Pondok Pesantren Darussalam, Pondok Pesantren Sidogiri. È ka'dissa' langsung dân kaulâ manèmbâ èlmo, maso' ètarèma neng è kellas 4 ibtidaiyah. Alhamdulillah, sampè' naè' kellas 5, 6 ibtidaiyah, dan melanjutkan dâ' ka sanawiyah dâri kellas 1 sampè' kellas 3. Alhamdulillah, taon demi taon, ka'dinto Sayyidil Walid aghâdhuwân hajat bân pamangghi kaangghuy melanjutkan bhâdhân kaulâ akhidmah bân ajhâr èlmo aghâma dâ' ka Makkatal Mukarramah, korang lebbi taon antara taon 86. Insyaallah sè ka'dinto. Èpaberangkat nèmbâ èlmo, pesan dan kesan dâri Sayyidil Walid, dân kaulâ èpakon akhidmah ngabulâ dâ' ka salèrana Syekhina wa Murabbi Ruhina Syekh Ismail Utsman Zain Al-Yamani Tsumal Makki. Neng ka'dissa' bâdâ sèttong ribat pondok pesantren satu-satunya neng è Makkatul Mukarramah, sè èaso langsung kalabân beliau, Syekh Ismail Utsman Zain. Alhamdulillah, dân kaulâ ètarèma neng ka'dissa'. Bân è sa'at ka'dinto, ponapa sè ampon èkasokanè sareng rèng seppo, nèmbâ èlmo na' nomer 2, sè partama kakè rèya ngabulâ dâ' ka ghuruna. Karna pessenna orèng seppo, manossa mon la ollè barokana ghuru, bân kaduwâ orèng seppo arèya pagghun dhâddhi rèng salamet bân tekka hajat. Èlmo pagghun bisa ajhâr sampè' bilâ'â bhâi. Adâlemmè èlmo apa'a bhâi asal ponyè andi' kamaowan, kakè pagghun bisa. Alhamdulillah, ponapa sè ampon èkersanè sareng Sayyidil Walid ka'dinto dân kaulâ langsung èparcajâni sareng Syekhina wa Murabbi Ruhina kaangghuy ajâgâ masjid neng è pondhuk neng è Ribat, teppa'èpon neng è daerah Misfalah, Makkatal Mukarramah, Saudi Arabia. Taon demi taon demi taon demi taon, Sayyidil Walid ka'dinto alaksana'aghi ibadah haji sè kedua kalèna dâ' ka Makkatal Mukarramah. Sè partama èngghi menunaikan ibadah haji, sè kapèng duwâ' ka'dinto ngon ènten ghulâ, ngamètaghi ènten ghulâ dâ' ka Syekhina Syekh Ismail Usman Zain kaangghuy ajhâlânnaghi sakadâr sakonè' èlmo sè èkaollè, nèmbâ èlmo sè èkaollè, bân khidmah-khidmah sè èkaollè ka'dinto èbhâkta palèman kaangghuy nerrossaghi parjuwangan neng Indonesia. È bâkto ka'dinto dân ghulâ ampon la onèng bhâkal èjhudhuwaghi sareng sèttong hambana Allah, teppa'na ka'dinto pottrana Sayyidil Walid Kiai Asy'ari Munir, sè asmaèpon Nurul Aini. Teppa'èpon taon 1991, teppa'na neng è bulân Safar, bhâdhân kaulâ ka'dinto akdun nikah. Sabâdâna akdun nikah, kèngèng sabulân, kalowarga bân rajhi bhâdhân kaulâ Nurul Aini, ka'dinto karna wasiat dâri ghuru bhâdhân kaulâ Syekh Ismail, "Kakè, na', jhâ' sangajâ Madhurâ. Kakè noro' tang parènta, kakè èridhâi bi' engko' kaangghuy akalowarga, tapè kalabân sarat kalowargana binèna kakè kodhu ghibâ dâ' enna', sopajâ sakalimat du kalimat padâ aghuru kèya ka sèngko'." Alhamdulillah, Allah nakdirraghi èkasokanè abinareng kalabân takdirrèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina sabulân ba'da akdun nikah, dân kaulâ langsung berangkat sareng rajhi bhâdhân kaulâ, Nurul Aini binta Kiai Haji Asy'ari Munir. È ka'dissa', alhamdulillah, èsiapaghi tempat neng è Ribat selama sataon, ka'dinto èyèdinin taon 1993, dân kaulâ èridhâi èyèdinin kaangghuy aboyong palèman dâri Makkatul Mukarramah, èpakon ka sareng ghuru dân kaulâ è dimma-dimma bhumina Allah, kakè mokka' lembaga pendidikan, mon kakè andi' santrè tello', ladhinin, mon lebbi dâri jârèya, pangastètè, karna jârèya amanat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salastarèna ka'dinto dân kaulâ palèman dâri Makkah Al-Mukarramah menuju Indonesia, ngaghungè pottra sèttong binè' sè asmana Aliyatun Nur. Èpondhut dâri asma dân kaulâ Ali Wafa, Nur, Nurul Aini. Aghâdhuwân pottra sèttong, dân kaulâ mamolaè mèkkèr ponapa sè ampon èwasiyatin sareng dân ghuru dân kaulâ, è dimma-dimma bhumina Allah kakè morok ngajhâr apa sè èkaollè kakè. Mèkkèr dân kaulâ, èmolaè taon 93 ka'dinto. Palèman dâri Makkatul Mukarramah salama sataon ka'dinto apolong sareng mattowa sareng salèrana sè molja Kiai Asy'ari Munir sakalowarga. È bâkto ka'dissa', èpar-èpar parappa'na ghi' manèmbâ èlmo neng è pasantrèn-pasantrèn è Jhâbâ. Tadâ' pottrana kecuali bhâdhân kaulâ sareng rajhi bhâdhân kaulâ sè èkapolong è bâkto ka'dinto. Musyawarah demi musyawarah, kèyan arè, kèyan malem, dân kaulâ acarèta dâ' ka Sayyidil Walid, mattowa ka'dinto. Terro mokka' lembaga ka'dimma, tana ka'dimma, bhumè sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu. Awalan, amator sakalangkong dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pondok Pesantren Darussalam berdiri dan dimulai taon 1994 memasuki 1995. Pertama, Dhâddhi Pondhuk Darussalam ka'dinto. Bhâdhân kaulâ Al-Fakir sareng almarhum Haji Tolal, almarhum Abang Idris, ka'dinto memperjuangkan tana sè bâdâ neng è lokasi pesantren sè samangkèn ka'dinto. Awalnya tempat yang sangat sobung jhâlân, sobung ponapa. Dhâddhi, dân kaulâ katello nyurvei tempat ka'dinto. Salastarèna èsurvei tempat ka'dinto, istikharah, nyo'on ridhâna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân è bâkto ka'dissa' ghi' bâdâ sowarghâna Walidi Ki Haji Samsul Arifin bân sowarghâna Walidi Ki Asy'ari Munir, nyo'on pamangghi èpakon istikharahaghi tempat sè bâdâ è bingkèngnga pasar ka'dinto. Alhamdulillahirabbil alamin, hasil istikharah bhâghus sadhâjâna. Antarana Ki Asy'ari sareng Ki Syamsul Arifin, termasuk dân kaulâ dhibi', istikharah hasilnya kalabân bhâghus. Salastarèna ka'dinto dân kaulâ ngurus sedikit demi sedikit tana, pembebasan tanah neng è Pondhuk Darussalam ka'dinto. Satu kotak, satu kotak, ghâni' sakonè'. Alhamdulillah, berjalan kalabân lancar. Kemudian, tempat ka'dinto sareng dân kaulâ langsung èbina Pondhuk Pesantren Darussalam sè awwalla ka'dinto bangunan dâri ghedhek, artèna dâri tongghâ'ân sè sangat-sangat sederhana. Alhamdulillahirabbil alamin. Sèttong, duwâ', sampè' ka lèma' na'-kana' bermukim. Di antarana pertama sè mukim ka'dinto na'-kana' dâri Katapang. Ka'dinto sè mondhuk amukim neng Pondhuk Darussalam ka'dinto. Saseng ka'dinto, laèn dâri ka'dinto, mokka' lembaga pendidikan Al-Qur'an alias TPA. Lembaga ka'dinto meliputi na'-kana' kampong bân sekitarnya. Alhamdulillahirabbil alamin, dengan semangat yang tinggi, sampè' ta' buwâ' tempat sè ètempatin neng è tempat ka'dinto. Dhâddhi, dân kaulâ berupaya, berusaha mau membangun lokal ka'dinto dengan jerih payah, malar moghâ èkatarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahan sedikit demi sedikit ka'dinto dân kaulâ nembo' dhâddhi nem lokal, saèngghâna sedikit demi sedikit ollè maonah pertolongan dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèng kaghâmpangan sanajjhân kabâdâ'ân bahan sè sanget darurat bân sanget ka'dinto ta' sesuai kalabân arebbhân, termasuk kaju attassa ka'dinto dâri kaju trebung. Tapè berwujudlah tujuh, enam lokal kalabân sedikit demi sedikit berwujud dan bisa ditempati tempat ka'dinto. Di lembaga pertama èngghi dâri lembaga Taman Pendidikan Al-Qur'an, kemudian dân kaulâ berangkat dâ' tingkat TK, èlanjuttaghi kalabân sekolaan diniyah, sekolaan sore, ka'dinto terus dengan berjalannya waktu bertambah, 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 sampè' alhamdulillahirabbil alamin, maso' dâ' tingkatan MI, tingkatan sanawiyah, sampè' berlanjut dâ' ka tingkatan aliyah. Alhamdulillahirabbil alamin, berjalan èngghi kalabân lika-liku perjuangan, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi kaghâmpangan, èbhânto dâri sagala ponapa sè èkabhutoaghi. Mon parlo èkaonèngè, ka'dinto dhân kaulâ è masa ka'dinto lakar la betul-betul abhâlunthèng kadhibi'. È bâkto ka'dinto orèng seppo dhân kaulâ ta' abit dhâri ka'dinto meninggal dunia. Kemudian dhân kaulâ èkennallaghi kalabân sèttong orèng sareng Walidi Kè Asy'ari Munir kaangghuy abhânto dâlem pembangunan Pondhuk Darussalam, termasuk Masjid Imamul Muttaqin sareng Aula Rahbini. Ka'dinto sèttong dermawan dhâri Jakarta sè abângonnaghi tempat ka'dinto sampè' detik mangkèn ka'dinto berwujud dan dimanfaatkan, alhamdulillah. Sadhâjâna èngghi tiap taon parlo renovasi. Ka'dinto perjuangan sè lakar taon demi taon. Ka'dinto Darussalam, alhamdulillahirabbil alamin. Sanajjhân penno kalabân lika-liku ujian sè cem-macem, tapè ajhâlân kalabân lancar. Malar moghâ nyo'on dâ' ka ajunan Allah, tempat ka'dinto salalu dhâddhi tempat sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' detik mangkèn ka'dinto, alhamdulillah, tempat ka'dinto ampon dimulai diteruskan kalabân waladi ana' dhân kaulâ sè duwâ', khusussa Kè Haji Abdullah Ali Wafa sareng waladi Kè Haji Ikril Abdurrahman, ka'dinto sè nerrossaghi parjuwangan Pondhuk Pesantren Darussalam. Kalabân nyo'on dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr parjuwangan è Pondhuk Pesantren Darussalam ka'dinto terros berkibar li i'la'i kalimatillah, kaangghuy ajunjung tèngghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor mangkèn, alhamdulillah, ka'dinto termasuk è taon mangkèn ka'dinto paningkadhân pesat bâdâ tingkatan sekolah diniyah sè anyama MDT ka'dinto. Sekolah madrasah diniyah untuk na'-kana' kampong dan sekitarnya, alhamdulillah, luar biasa ka'dinto. Berjalan ampon, bân sè bhâkal berjalan jhughân, insyaallah, dipercaya è Pondhuk Pesantren Darussalam ka'dinto. Sekolah tingkat tinggi STAI, sekolah tingkat tinggi Islam, Sekolah Tinggi Agama Islam, Pondok Pesantren Darussalam, alias tempat kuliah kaangghuy mendapatkan titel S1 resmi ka'dinto neng è Pondok Darussalam ka'dinto. Ampon la bâdâ rapat resmi antara rektor bân jhughân, alhamdulillah, ka'dinto sudah dua, tiga kali pertemuan sudah diresmikan, berkumpul antara dosen-dosen sudah disiapkan, sareng rektornya juga pengurusnya, dan insyaallah STAI Darussalam ka'dinto mengeluarkan S1 bân S2, insyaallah, kalabân resmi. Nyo'on bhântowan doa bân dukungan, termasuk dukungan dâri na'-kana' alumni bân masyarakat, malar mandhâr ka'dinto amanfaataghin dâ' ka sadhâjâna peserta sè bhâkal akuliah ka'dinto untuk mempermudah jhâlânna kuliah ollè du kalè. Sè partama èngghi ka'dinto titel S1 sampè' S2, sè kapèng duwâ' ka'dinto mengikuti program-program, insyaallah, sè bâdâ è Pondok Darussalam, malar moghâ ka'dinto amanfaataghin sakadâr profil sè bisa èpadâpa' sareng dhân kaulâ, insyaallah bhâdhân kaulâ bhâkal nyempornaaghin profil ka'dinto atau managhi Pondok Darussalam, mulai dari berwujudnya atau terwujudnya pondok pesantren ka'dinto taon 1994, 95 sampè' 2007 ka'dinto. Insya Allah akan disempurnakan profil bân manakib, carèta-carèta sampè' terwujud arè mangkèn. Kèrana dhâri dân kaulâ nyo'on dukungan bân doa bersama, moghâ syiar Islam ka'dinto terros kuat melalui lembaga-lembaga pesantren, khususnya Pondok Pesantren Darussalam ka'dinto. Amin, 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 ya mujibas sa'ilin. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi.